Reitór DIT, Álvaro Menezes, husu governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsias no Kultura atu fó atensaun ba estudante sira-nia prosesu aprendizajen liuhusi online, nune'e sira labele lakon oportunidade iha situasaun serka sanitária. Reitór DIT, Álvaro Menezes, hato'o ezijénsia ne'e ba jornalista sira iha kampus DIT domingu ne'e. Ha'u hakarak hato'o hanesan ne'e. Katak agora universidade ita lori fali ba uma. Estudante labele mai. Agora prosesu aprendizajen la'o, maibé estudante sira agora komesa hakilar. Hakilar kona-ba pulsa. I ita hatene katak ita lakohi ita-nia joven sira lakon oportunidade aprende. Atu nune'e sira iha kompeténsia ne'ebé natoon, aban-bainrua sira akaba sira-nia estudu, sira bele hetan servisu. Nia dehan nia halo ona proposta ba governu husu apoiu pulsa ba estudante sira, nune'e sira bele hala'o sira-nia aula online iha nia fatin. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos dehan, ministériu simu ona, maibé depende ba planu orsamentu tinan 2021. Hanesan ohin ha'u hatete katak hira kita hotu ita tau atensaun, maibé ita haree mós liuliu kona-ba orsamentu ne'ebé mak ita prevee. Portantu, Ministériu Ensinu Superiór, ohin ha'u hatete ona ba ita-boot sira katak orsamentu ita seidauk prevee ba ida-ne'e, maibé ita tetu no tau konsiderasaun ba asuntu ida-ne'e. Governante ne'e dehan buat hotu governu esforsu an tuir kbiit ne'ebé mak iha. Blandina Mauno, STL News.